Пӗтӗм тӗнчери сусӑрсен кунӗ Чӑваш Республикин халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӗнче йӑлана кӗнӗ вакансисен ярмӑркки иртрӗ. Ӗҫ министерствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх республикӑра 78 пине яхӑн сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 24 пин ытларахӑшӗ ӗҫлеме юрӑхлӑ ӳсӗмрисем. Ку е вӑл предприятие ӗҫе вырнаҫма сывлӑх енчен хавшакраххисене ятарлӑ пӗлӳ кирлӗ-и тата ытларах мӗнле ӗҫ сӗнеҫҫӗ сусӑрсене? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа центра Шупашкарта пурӑнакан ҫакнашкал ултҫӗр вунпилӗк ҫын пулӑшу ыйтма ҫитнӗ. Виҫҫӗр ҫитмӗл саккӑрӑшне ӗҫ тупса панӑ. Ытларах виҫҫӗмӗш ушкӑнри инвалидсем ӗҫ шыраҫҫӗ. Мӗнпур йышран 20 проценчӗ иккӗмӗш ушкӑнрисем. Пурте ҫӑмӑлрах вырӑн шыраса килеҫҫӗ тееймӗн. Килтен тухмасӑр тӑрӑшас текенсемпе танах хуралҫӑ, вахтер, хаҫат-журнал салатакан ӗҫне те кӗреҫҫӗ. Ытларах вакансисене вӑтам ӳсӗмри инвалидсем тишкереҫҫӗ. Валерий Кильдеркин, сӑмахран, пенси ҫулне ҫитмен-ха. Унччен хуралта та тӑнӑ, заправкӑра та тӑрӑшнӑ. Штата кӗскетнине пула унӑн та халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центртан пулӑшу ыйтма тивнӗ. Паян вакансем пӑхрӑм, Эларӑна пӑхрӑм, контролер деталей прибор и троллейбусное управление. Укҫи-тенкипе 75% юлашки зарплата, средний зарплатӑран 75% виҫ уйӑх параппӑр терӗҫ. Пӗр уйӑх кӑна тӑтӑм-ха, иккӗмӗш уйӑха карӗ. Сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшак ҫамрӑксем те центра ӗҫ шырама пыраҫҫӗ. Сӑмах май, аслӑ шкулсем халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа тачӑ ҫыхӑнура. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ студент чухнех малашне ӑҫта вырнаҫма май пуррине пӗлсе тӑрать. Хальхинче ваканси ярмӑрккине вунӑ ытла предприятирен сусӑрсене ӗҫ сӗнме килнӗ. Троллейбус управленийӗн, сӑмахран, ҫулсерен ҫакнашкал 30 ҫынна вырнаҫтармалла. Паян предприяти вунсакӑр ҫынна кондуктора илме хатӗр. Эпир кам, кам пыракан инвалидсене пурне те ӗҫле, ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Пурне те пирӗн вӑхӑтра зарплата параҫҫӗ. Инвалидсам килекеннисене пурне те вырнаҫтаратпӑр. Если, если вот паян та килтмере пӗр кунта, что пире паян это кондукторсам кирлӗ. Если пыракан, если пыракансам пулсассӑн пурне те ӗҫпе вырнаҫтаратпӑр. Ӗҫлесе илекен укҫа, укҫа пирӗн кондукторан лайӑх илеҫҫӗ. Паян республикӑри тӗрлӗ предприятире 7 пин ытла инвалид вӑй хурать. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путинӑн ҫу уйӑхӗнчи указӗсемпе килӗшӳллӗн сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтересси аван пурнӑҫланса пырать Чӑваш Енре. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 30 ҫамрӑка ӗҫе вырнаҫтарма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне кашнин ҫумне наставник ҫирӗплетмелле. Паянхи кун республикӑри ваканси банкӗнче инвалидсем валли 700 ытла вырӑн пур. Кӑҫал вунпӗр уйӑхра ӗҫпе тивӗҫтерекен центр уйрӑмӗсене 1150 инвалид ӗҫ шыраса пынӑ. Вӗсенчен 717 ҫынна ӗҫпе ӗҫе вырнаҫтарнӑ, 800 ытла ҫынна профориентаци пулӑшӑвӗсем панӑ, 48 инвалида вӗрентме янӑ, ҫичӗ инвалида вара харпӑр хӑй ӗҫ йӗркелеме патшалӑх бюджетӗнчен субсиди уйӑрса панӑ. Ҫапла вара Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьев кашни ӗҫ шыраса килекен инвалида ӗҫпе тивӗҫтерме лартнӑ тӗллеве туллин пурнӑҫласа пыратпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.